To pini Jangmipo achiklo pini tarik 7 lo. Lasi kedamtang arni pen ilitum non MP lo, itum non All Party Hills Leader Conference laso candidate lo. Lasi alangli nomination ke-file ahut alangli chor Ingtipi pu Tokrong, laso alam ke aputhaksi nelitum pini Arnam pharo pen alangliphan pharo, seta alangli kopine asai ke-ong ajoine pini alangli vang longdetlo. Lasi alangli an kaprek abangphu aphansi neli nangtoilo, mane recho bonte Arnam pharo atum aphan isi kachiningri alo nangpilo, mane adet arni nangchohang alo nangpilo. Lasi pini chingvai ponlo nelitum dak Arnam pharo atum pen. Lasi alangli ta asai dopik amatsi nelitum alangliphan ta apor pi ponlo kevangji aphan. Lasi non kevangji laso chiklo lo, Jangmipo chiklo lo, tarik 30 angbong ke piju nangpo pusi nelitum Arnam pharo pen chingvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta isi kapachini ke lapulo. Lasi non kevangji 30 angbong an abangke laso chiklo piju nangpo pusi nelitum pini amei pen cheparai pon. Lamhoi komat? KRA, KARA atum do, lapen KSA atum ta dobom rokom atum do. Lasi KSA atum do. Latum ta do. Kurusar Amei atum ta do. Lasi lahai atum pen alangtum lamhoi ateng pensi nelitum pini hang ponlo seta alangli asai ke-ong pensi vang longdetlo. Lasi nelitum Arnam pharo pen ta pini chingvai ponsi alangliphan ta non tarik 30 angbong an ke piju nangpo pusi nelitum pini pen cheparai pon. Nong Rako Kang Rongbong Karbi Recho Akinghini along nangtum nangpatibok kopi alam silo? Pini nelitum ladak Rongrak along itum Karbi Recho Kengri kevang abangke Karbi Recho pen nelitum asar J I Kathar aphan isi kedo kapale do. Lapen halabangso kedo along pini atarik aphan, tarik 7 arni dak Rongrak along an nangpale nangji pu alangliphan kepha do kedo pen. Lasi laso kedo along ketok ateng abangke lahenlo, je nelitum asar hala nomination ke-file ahut, halabangso ahut nelitum asar hem asor along amen Kathar lapen Anjali labangso amen kedo aputhak alamsi alanglitum isi kejong dam pensi laso kedo nangpale. Lapen laso kedo ilitum asar ta lang-et pen asai chelanglo, ajat le puno nomination scrutiny ta alangli undun-etlo, non ke Election Commission pen alangliphan ke inut candidate pu hisapsi langbomlo government atum. Lasi laso ateng pen sar tame asai chelang-etlo, pini amat abangke alangli apor ave. Election apor ajoinesi laso chiklo tarik 26 aphrang an abangke government, Election Commission pen guidelines, model code of conduct ateng pen program a party nelitum permit kehang pen labangso permit nelitum aphan nangpi-etlo. Laso ateng pensi alangli damlong chotpo. Lapen nangtum anta chinilo, model code of conduct pulo tangte lake konane unauthorized program kedamji pu abangke sungkrunglo. Athame dak candidate expenses do di, hala monitoring cell do, halatum ta Election Commission atum ta halatum nangdun kriji. Lasi lahai expenses pen nelitum kamatha nang do pusi pini abangke dak abang nangle-edetlo. Lasi sar kedo along pulo je neliphan chiklo ejon apor nangpinoi pusi hanglo. Laso ateng pen nelitum sar aphan dak kedo nangpale pilo Karbi Recho Kengri. Si Karbi Recho atum tame nangdenglo, labangso kedo nangdeng pensi neliphan atum aphan chiklo ejon pu kali seta labangso chiklo tarik 30 angbong an kevangji aphan bor-inoi pusi nelitum aphan nangpachinglo. Si laso atengsi nelitum sar aphan pachini dampo. Lalo. Election apor. Nelitum ta amuhet ta laso alam asap o nelitum thandunlo. Ilitum asar J I Kathar aphan kaita la election aporlo, MLA ahut ta lapusonsi nangklanglo. Non MP ahut abangke ladak lead muchot asonsi nangklang. Lasi ilitum asar J I Kathar aphan kopine karjuji do pulo tangte alangliphan ahem le damrai seta chok. Ilitum social media along pen kadokave pangdak aret nangpo alam kethang ta ave. Lasi KSA atum, KSA pulo George Timung abang. Alanglisi paklanglo laso alam, lasi alangli ke Diphu si dover. Alangli kedo athai pen sar ahem ke kilometer 1 2 bak si do. Si alangli tame kachini ason do pulote dam pen alangliphan arju dam ning apotlo. Social media along dam amat Karbi Anglong arat aphan paprung dut kalili kalanglang abangke, labangke itum ta chelangdun norem. Ili sar J I Kathar aphan det de, kaprek kaprek ta intellectual atum ta do lason, thekserser do, IAS atum do, ACS atum do, alanglitum aphan ta lason abang ilitum klem nangne lalo. Lasi labangke nelitum non iphrang abang lason sedet nangji, social media along arju damde tin pen pangdak arat abangke itum klemkledet nangji lalo. Lasi Kedamtang apor, kalang, lasi nelitum Karbi Recho Kengri lapen dak kethe keding atum an than ta do-etlo. Lasi la Karbi Anglong itum jongsi customary pen chenglok kaprek kaprek asai kapangtangji, kapaklarji aphan jongsi itum klemji pulo tangte la J.I. Kathar aphan nep chot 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 ke ilitum chokche pusi nelitum pulo. Lapen lason thakthak mena an dolang mene halatum ta kaphula pen. Ilitum asar ke kaphula ta kali. Ahem asor ke lake Karbipi ta kaliveklo. Lake kaprek akhei lo. Lake senem ke kaliveklo. Lake kadokave oso kebi kithi ta chini-etlo. Lasi kaprek atum dothulang. Kaprek kaprek atum lason dolang. Halatum aphan kapakengji aphan itum bor-i pulo tangte alangliphan nep chot la election ahut nep chot chot ke chokche. Election aphrang ta apor dopik mati. Hala ahut te itum klem me, ta ilitum klem vangvedetlo. Si non abangke nelitum ahoklo, ilitum asar ta kroiji, tarik 30 kevangji aphan abangke nelitum bor-ipon. Lam. Nelitum la ningje ingtungte he, kachesorsar nangnak mati. Seta ahokpet alam abangke nomination kapa-fail aphansi kabor-i. Lake Bongo Sena atum lake. Karbi atum ke kali he. Bongo Sena atum kamatha. J.I. Kathar MP non alangli kehaiji angthek thedung khangjang. Lasi laso along alangliphan nomination ahut pa-fail det lonte pathur longledetji lapu la he. Lasi nelitum a-party pen ke nelitum dummy candidate anta jok nangkoklo. Lasi dummy candidate nelisi joklo. Kathar sir adun neli jok-unlo. Lasi neli amat abangke penap che withdraw pu lake. Penap masi withdrawal process do. Penap masi neli nomination candidate apot abangke neli withdraw detpo, APHLC pen alanglisi Kathar sir si arjap kluk pu lake. La.